Ce désolateur de campagne est aussi grand qu'une montagne, gourmand, si jamais il en fut, à qui toujours la laine pue. Je l'ai vu, cet épouvantable, prendre un mien ami par le rable et le croquer comme un lardon, et puis, Dieu me fasse pardon, prendre un autre sien camarade et lui donnant une froissade contre le roc du sang enduit, comme l'autre, sans être cuit, le gober en huître à écailles, or, chair, tripes, boudins, entrailles. J'ai vu le sang se répandant à ce grand diable à la grande dent le long de sa sale mâchoire, de sang figé rougeâtre et noir. J'ai vu des membres palpiter et dans sa bouche s'agiter tandis qu'il les mangeait encore. Il ne mange pas, il dévore, et le fait tant avidement qu'il s'engoue ordinairement. Ulysse, affligé du carnage que faisait cet anthropophage, se mettre à valeur de poil gris, reprend à la fin ses esprits. Il fait si bien qu'il apprivoise cette nature rabat-joise, lui fait boire du vin sans eau, non pas pour un simple tonneau, mais le second et le troisième, si bien que le grand Polyphème, buvant à tire-larigot, après main hoquet et main rot, se mit tant de vin dans la tête qu'à la fin cette grosse bête s'endormit. Il n'en pouvait plus. Lors, il fut de son œil perclus, aussi grand qu'une table ronde, au bonheur de tout notre monde, excepté de moi malheureux, qui ne put me sauver comme eux. Et qu'attendez-vous davantage? Quittez ce dangereux rivage si vous aimez bien votre peau, cherchez votre salut dans l'eau. Ce vilain a plus de 100 frères, qui certes ne lui cèdent guère, tous bien mangeants et bien buvants, comme lui dévorant les gens. Il faut qu'il sente la chair fraîche, il n'est homme qui vous empêche d'être croqué en un clin d'œil, dont, certes, je mourrai de deuil. Par 3 fois, la lune cornue sur notre horizon est venue depuis que je suis dans ces bois où je me cache en tapinois. Je vois tous les jours ces grands hommes, la peste du siècle où nous sommes, qui gardent leurs boucs et brebis, couverts de peaux au lieu d'habits. Lors mon sang de frayeur se glace, et je sens allonger ma face sans hyperbole d'un empan. Mon vivre n'est qu'un peu de blanc, et quelquefois du fruit sauvage. Grâce à monsieur l'anthropophage, je meurs de faim, le plus souvent. Le moindre bruit que fait le vent, je pense que c'est Polyphème. Certes, ma misère est extrême, et jamais on ne pâtit tant. Et vous-même, en m'écoutant, vous faites aussi triste mine que moi sur qui la peur domine. Depuis ce temps-là, dans ce bord, aucun navire n'a pris port. Lorsque j'ai vu vos banderoles, j'ai fait 4 ou 5 cabrioles, et puis à pas de pantalon me frappant le cul du talon, je suis venu vers vous, mes braves. Faites de moi des choux, des raves. Tuez-moi, ne me tuez pas. Dans la vie et dans le trépas, je trouverai mon avantage, pourvu qu'en ce maudit rivage, je ne serve point d'aliment à ce détestable gourmand. Avec un grand ahan, il abat la masse de bois sur la terre mêlée d'eau que versent ses frères entre les lattes de bois, à déjà 1 mètre du sol. Chaque ahan monte vers le ciel comme monte le mur de la nouvelle maison de terre, comme montera le cri de la femme accouchant sous le nouveau toit, comme montera le râle court du vieillard roulé dans sa djellaba dans la poussière du sol. Sous le soleil dru, les frères et les fils apportent la terre brune et fraîche, et le bel effort de la terre monte. C'est une épaule brune qui monte du sol, une épaule anonyme, et les femmes en noir s'appuient déjà contre elle, chantant à moudre dans les vases de terre brune, le grain et l'amande. La crête au loin sous la nuée, la pente songeuse où frissonnent les mélèzes, les collines voisines, les cyprès et les peupliers viennent déposer doucement sur le papier
leur amour non nourri, leur langueur solitaire. Le vol de l'oiseau, le chant de l'insecte strie la feuille, finement. Le paysage vient s'asseoir sur les genoux de la paix silencieuse, mais elle se retire déjà du blanc de la feuille en y laissant le dessin du paysage comme un lit défait où s'est retiré le rêve du monde, saisi par une lumière inespérée.